Cari kemana-mana. Nontonnya. Tapi gua kelihatannya kebalik, gua ngeliatnya nggak salah, Pi. Enggak, lu kebanyakan minum, On. Makanya lu bagi dia minumannya masih ada nggak? Masih banyak. Nah, kasih Prinsip. Nih, punya persahabatan nih. Tuh, minum deh. Persahabatan nih. Pagi gini udah beraktivitas. Aktivitas? Om suruh nyari Hansip, saya nggak ada perlu. Om ngapain sih? Pagi-pagi nyariin Hansip, mendingan juga nyariin saya, Om. Enak emang, kalau ketahuan Om bisa dicakar bini. Jadi tugas Om sekarang suruh nyari Hansip. Ada yang mampet di rumah. Mampet? Pas Om kalau mampet. Nih, minuman berenergi ini bisa ngelancarin yang mampet-mampet, Om. Oh, bisa juga. Tapi syaratnya, yang bukain botolnya Neng. Ah, gimana? Oh, boleh. Apa sih yang nggak buat Om? Iya. Ayo, jangan lembek. Siap, General. Hansip adalah elemen terpenting dalam pertahanan. Jadi harus tangguh. Sekarang lari 100 putaran. 100 putaran lurus, Pak Jenderal? Iya, 100 kali. Laksanakan. Siap, Jenderal. Tuh. Mau berapa botol, Om, dibukain? Ah, terserah deh, asal Neng yang buka botolnya. Ya, buaya bangkotan, ngelasin cecek. Apaan lu ngomong buaya-buaya? Gua raup mukanya lu. Raup. Lu minum apaan tuh? Ya ilah, minum begituan kagak mencret. Biasa sarapan teh pahit aja lu. Din, mulut gue. Kenapa lu yang sirik? Lu pergi nggak? Bang Udin mau kemana pagi-pagi gini? Nah, begini. Suaranya enak didengar, merdu. Kagak kayak lu, kayak speaker rusak. Nyari Hansip, Neng. Din, gua heran sama lu ikut-ikutan aja. Lu nyari Hansip mau ngapain? Ya, urusan gua pakai nanya-nanya. Emang Bang Udin mau ngapain nyari Hansip? Mau ini ada urusan burung, Neng. Masalah burung mah urusan gampang, Bang. Nggak usah nyari-nyari Hansip. Pakai ini aja, minuman berenergi. Langsung teratasi. Ah, kata aja lu nggak punya duit, ngomong aja alasan. Lah. Bilang nggak punya duit. Sini, Neng, sini, Neng. Ah, yang ginian mah jangan kata satu segerobak saya minum, Neng. Bukanya bisa, bukanya. Ya tinggal begini doang. Wah, teknologi juga. Hah? Masa sih? Kok bisa begitu? Ya udah, tenang aja. Udah sabar-sabar aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Jojon. Bangunan. Bisa aja bangkotan. Permisi bentar ya. Apa bener nih kalau lagi ngobrol ame tanaman-tanaman ini? Bang Jojon, dengar baik-baik ya. Menurut petunjuk buku ini, tanaman itu seperti makhluk hidup. Oh. Jadi, dia kalau diajak ngobrol, dia bisa subur. Kalau tanaman itu lu ajak ngobrol bisa subur juga. Nah, kali ame barang-barang gue kalau diajakin ngobrol bisa jadi laris gitu dong. Gampang, kecil, hal sepele. Tapi ada tarifnya loh. Berapa? 100.000. Wah, mahal amat. Mau kagak lo? Kan untung lo besar. Iya deh. Gue setuju deh, setuju ya. Kayaknya ini nggak boleh lebih dari 2 botol sehari. Takut ada efek sampingnya. Om tahu, Neng, takut nggak dibayar kan. Om tadi duitnya banyak, sayang. Berapa botol juga bebas. Kecuali orang yang bokek tuh nggak punya duit. Maksudnya gue yang bokek. Gue ngingin dia. Neng, minuman beginian mandi Jepang udah hari-hari, Neng. Abang sebagai keturunan Betawi Jepang udah biasa kagak kayak ini Betawi bluwek. Cemen. Jangan nama temen. Emang bisa beranak. Gue mau nanya nih. Udah beres. Udah. Udah gue ajak ngobrol semuanya. Iya. Gue tinggal nunggu 100.000 aja ya. Iya. Abis ini dagangan gue laris ya. Insya Allah, kalau emang rezeki lo. Kebetulan si Ari datang. Mumpung saya belum lupa, saya mau nagih kreditan minggu ini sebenarnya. Itu lo rantang susun ame wajan sedeng. Cicilannya 100.000. 100.000? Iya. Ih, gede amat, bukannya 35.000. Lu kalau ngambil untung lu jangan gede-gede lu, dosa tau. Ya, emang begitu, Cing. Enak aja. Itu juga udah ada potongannya. Sebabnya, Encing juga kan langganan saya. Ya gitulah, keringanan. Tante. Iya, gue baru dapat dari Cing Nani. Kalau janji sama gue, gitu aja deh. Apalagi punya duit loh. Sini, gue pinjam dulu buat belanja. Besok nih, gue ganti ya. Habis gue ambil pensiun deh. Deh, gue belanja dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Jojon, agak cabut dulu ya. Iya deh. Bang. Bakso. Mau beli bakso, Neng? Iya, Bang. Baksonya satu, mie putih doang ya. Kayak biasa, ya. Wah, maaf. Saya lagi prei. Hari ini nggak jualan. Nggak jualan? Bang, kenapa? Anak saya itu hilang. Hah? Hilang? Oh, kasihan amat. Duitnya udah kebalik. Iya, hasilnya tuh. Ih, dicari kemana-mana. Nontonnya. Tapi gua kelihatannya kebalik, gua ngeliatnya nggak salah, Pi. Enggak, lu kebanyakan minum, Oh. Makanya lu bagi dia minumannya masih ada nggak? Masih banyak. Pren, prinsip. Ini persahabatan nih. Tuh, minum deh. Persahabatan nih. Makasih. Enggak, sekarang kelihatannya bener. Ada apa nih, Pak Udin, Pak Tajir? Ini begini, di rumah WC-nya mampet. Enggak, WC. Ini di rumah gue banyak burung dara pada terbang-terbang. Waduh, berak semua. Jen, jangan nyelak dong, antri dong. Kan gue dulu yang daftar, lu bagaimana sih? Kan gue yang suruh kasih minuman itu biar dia berdiri. Aduh, mangan prioritas. Ntar dulu, Pak Tajir, Pak Udin, ini burung siapa yang mampet? Hah? Siapa ya? Sendirian aja lah. Iya, Cing Nani. Mau beli apa nih? Ya, hari gini lu tanya. Biasa, kopi, cepetan. Oh, ntar ya. Iya. Nenek. Kom, belanja. Kom, ngapa lu kelihatan bingung? Ada masalah? Iya, tadi tuh Kokom ketemu sama tukang bakso. Kesian dia mukanya bingung gitu. Kenapa bingung? Mungkin itu kali gas yang 3 kilo naik kali harganya ya? Bukan, jadi anaknya tuh hilang. Anaknya tukang bakso hilang, kabur apa diculik lu? Ngomong yang bener. Bukan, jadi gini Nek. Jadi itu anak nguber burung dara. Nah burung daranya kan hilang, nah dia juga ikutan hilang gitu. Kalau soal burung dara sih kayaknya si Olga bisa tuh nolongin tuh. Oh, Ustadz Olga, Cing? Dia sekarang udah kagak jadi Ustadz lagi. Dia bilang belum pantas katanya. Ah, stop. Saya kasih tahu ya, Hansip hari ini cuti dari tugas karena harus menjalani latihan. Kalau mau minta tolong, Besok aja datang lagi ya. Cuti berarti pre jenderal. Iya, perop libur. Ya. Nah, udah sekarang pulang. Bubar. Balik kanan. Mau nanya jenderal, ini kanan saya.